Sa hrơi kơm tơlơi rơnŭk rơnua. Mơguah anai kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, jing Ơi Yuy, Yă Yuy. Bơni Ơi Adai ñu dŏ sang Ơi Adai plei Čan dih, plei Yit dih. Mơguah anai wĭt glaĭ čuă ruă glaĭ ngui tơkrah sang tơlơi plei Breng pô ƀing ta. Yua ñu jing ană bă mơ̆ng plei Breng ƀing ta. Ta bơni ñu dưi pơgop bĭt ƀing ta sang Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing mă bruă hrŏm hơbĭt tơkrah sang yang, sang Ơi Adai ƀing ta, sang yang ƀing ta, wơ̆t abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Ta bơni hơơč Ơi Adai, Ơi Adai jing phŭn ƀing ta đaŏ, phŭn ƀing ta čang rơmang, jing pha ƀing ta rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Mơguah anai ƀing ta pŭ bơni hơơč kơ ñu, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 29. Mrô 29. Akŏ ñu bơni hơơč kơ Yêsu. Ta adoh lăn sa lăn dua, jơ̆ng ñu ta mơ̆ng bruă, ta tŭ jơ̆ng ta adoh bruă tui. čô ƀing ta, ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta pơđŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah Ơi Adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pô Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kơ ding kơna Ơi Yui pioh mơ̆ng iâu laĭ pŏk hơdră mơguah anai. Ƀing ta kơ pĭt tang kơ iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai Ama, amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist Pô dŏ ƀơi anih glông adih. Ih jing Ơi Adai Pô phŭn kơ tơlơi hrih pơjing rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn tơnah anai. Ih Pô pơjing rai ană mơnuih gơmơi. Ih mơ̆n jing Ơi Adai Pô phŭn kơ tơlơi khăp. Gơmơi jing ană mơnuih soh sat, wơ̆t kơ krĭ krĕnh biă mă amăng lŏn tơnah anai. Găn mơ̆ng ơi yă gơmơi ƀu gưt tui tơlơi juăt Ih. Samơ̆ Ih khăp ană mơnuih gơmơi, Ih trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, tŭ tơlơi djai, song mă abih bang ană mơnuih. Amăng anŭn Ih ruah mă kâo wơ̆t abih bang ană bă Ih amăng sang Adai plei Breng guah anai. Gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak bơni hơơč Ih. Ih brơi gơmơi rĭm čô amăng năm hrơi rơgao. Brơi rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn. Ih pha brơi mơ̆n gơmơi angin sŏ jua, hơjan lĕ rah, asơi huă añăm ƀơ̆ng, lŏ djŏp mơta tơlơi. Gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih prŏng biă mă. Ama ơi, Ih mơ̆n jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih, Ih ƀuh abih bang tơlơi, ơ Khua Yang. Amăng năm hrơi rơgao gơmơi rĭm čô hơdip ƀơi lŏn tơnah anai ƀu djai ôh. Gơmơi ngă soh glaĭ hăng Ih amăng tơlơi pơhiăp, amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă mă, jơlan rơbat gơmơi tăp năng ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng ôh. Kiăng kơ tơlơi jơnum mơguah anai hmâo tơlơi hiam klă, ơ Khua Yang. Ih laĭ lĕ Ih Pô jing Yang, tơdah hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Ih, khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi sĭt, tơlơi kơkuh pơpŭ anŭn găl djơ̆ mơak pran jua Ih. Kiăng abih bang rĭm čô gơmơi rai pơ anih anai, gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng pran jua gêh găl, pơmơak pran jua Ih. Găn mơ̆ng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi, Ih Pô pơrơgoh brơi hăng drah yom pơphan Ih, ơ Ama. Ama ơi, mơguah anai gơmơi hơ̆k mơak, tơlơi pơhiăp Ih laĭ mơ̆n, pơpă anih hmâo dua klâo čô ană bă Ih ƀơi lŏn tơnah anai thâo pơgop anăn Ih, Ih Pô dŏ tŏng krah Khua Yang. Kâo đaŏ sĭt rĭm čô gơmơi truh pơ anih anai, gơmơi rĭm čô sa tơlơi mĭn, sa pran jua kiăng kơkuh pơpŭ Ih. Yua kơ Ih Pô jing Ơi Adai, lăp biă mă gơmơi kơkuh pơpŭ, lăp gơmơi adoh bơni, lăp gơmơi mă bruă, ơ Khua Yang. Yua anŭn mông anai Khua Yang, hlâo gơmơi nao hơdră, Ih Pô mơ̆n dŏ hơbĭt amăng hơdră tơlơi jơnum anai. Ih pha brơi tơlơi pap Ih, tơlơi mơyŭn Ih, tơlơi suaih pral Ih kơ pô git gai wai lăng tha sang yang chi hội plei Breng anai. Dŏ amăng tơlơi pơmĭn, amăng pran jua ñu, gai brơi abih bang tơlơi pơhiăp ñu amăng hơdră kiăng kơ djơ̆ tui tơlơi kiăng. Ih djru mơ̆n amăng hơdră hmâo tơlơi prăp met ƀing ană bă Ih khăp kơ Ih. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai hlŏng truh kơ ƀing gŏ sang amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Ih Pô djru mơ̆n kơ abih bang ƀing pĕ kông bruă kar kaĭ mơ̆n kiăng kơ pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh kiăng ngă pơang anăn Ih, ơ Khua Yang. Ơ Ama, amăng tơlơi jơnum gơmơi ƀu kơƀah ôh tơlơi hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih, Khua Yang. Guah anai kâo bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, bơni kơ Ih hmâo pha brơi tơlơi pap kơ sang Adai pô plei Breng anai, hmâo tơlơi jak iâu rơkâo kâo sang anŏ kâo kiăng kơ rai pơgop hrŏm hơbĭt, boh nik ñu kiăng kơ yua boh hiăp Ih, ơ Ama. Ih Pô djru mơ̆n kâo amăng abih bang tơlơi či pơtô, kiăng kơ djơ̆ tui tơlơi kiăng, ơ Khua Yang. Ơ Ama, gơmơi jing ană mơnuih, hmâo tơlơi kơtang, hmâo tơlơi tơdu, hmâo tơlơi rơmơ̆n. Ih ƀuh Ih thâo guah anai. Hrơi yom biă mă kơ rĭm čô gơmơi samơ̆ lu ƀing ană bă Ih hmâo mơ̆n tơlơi gun găn ƀu tŭm truh ôh. Đa pran jua ƀu kiăng ôh, đa pran jua tơdur mơ̆n. Ơ Ama, boh nik ñu Ih pô hơdơr mơ̆n kơ ƀing ană bă Ih thŭn tha rơma ƀing ruă duăm, dŏ amăng sung đih sung pĭt gơñu, ƀu thâo rai ôh. Ih nao čuă ngui gơñu, nao čuh lum gơñu, nao pơkơtang brơi gơñu Khua Yang. Đơ mơi truh pơ anai kar kaĭ mơ̆n čang Ih pŏk pran jua rĭm čô gơmơi, kiăng rĭm čô gơmơi hmâo pran jua hơ̆k mơak amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih mông anai. Nanao yang sat čer mŭt amăng tơlơi pơmĭn pran jua gơmơi, samơ̆ đaŏ sĭt Ih či pơgang wai gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng mông gơmơi mŭt lơbih ră, Ih pha brơi tơlơi hiam klă tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo pơyơr abih bang ră hiam klă anai amăng tơngan Ih dŏ hơbĭt gơmơi, gơmơi bơni abih pran jua, gơmơi kơkuh kơ iâu laĭ Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Rơkâo rĭm čô ƀing ta ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 91. Tơlơi kơhma̱l hăng tơlơi pap brơi tơlơi soh. Ta hmư̆ Khua Yang Yêsu, Yêsu dưi pap brơi tơlơi soh kơ abih bang ƀing ta. Ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 91. Tŏ tui tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh. Yua kơ čă ti ană bă ƀing ta čơđai ñu ka truh ôh, pơplih glaĭ hlăk ai ñu hlâo. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Ča ti jăn lim lĕ jing ñu, ƀiă anai mơnuih ta truh đôč. Anai ta nao tơlơi pơđŏk pơplih anai rai. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta rơ̆k hlơ̆k amăng hră ƀing ta amăng mrô 24. Akŏ ñu tơlơi pơklaih Yêsu pha brơi. Mrô 24. Kâo đŏk klâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Tui anŭn yua kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ Ơi Adai hmâo yap ta jing tơpă hiam, ƀing ta dưi pơgop glaĭ hăng Ơi Adai, yua kơ mơ̆ng Khua Yang ta Yêsu Krist. Mơ̆ng Ñu mơ̆n ƀing ta dưi mŭt nao amăng tơlơi pap Ơi Adai mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ƀing ta dưi dŏ amăng anŭn ră anai, laih anŭn ƀing ta hơ̆k mơak. Dŏ čang rơmang ta či hmâo sa črăn amăng tơlơi ang yang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ hơdôm anŭn đôč ôh, samơ̆ ƀing ta ăt hơ̆k mơak amăng tơlơi tơnap tap mơ̆n, yua kơ ta thâo tơlơi tơnap tap pơjing kơ tơlơi thâo gir. Yua kơ tơlơi dŏ čang rơmang anai ƀu ngă kơ ta mơtah mơtai ôh. Yua kơ tơlơi khăp Ơi Adai hmâo tuh bă blai amăng pran jua ƀing ta mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, jing Pô Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ta. Yua kơ hơi đôč hmâo mơnuih kiăng pơdjai pơala kơ mơnuih tơpă, năng ai dưi hmâo ƀiă mơ̆n mơnuih khĭn djai kơ sa čô mơnuih hiam. Samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta ăt jing mơnuih soh, Yang Krist hmâo djai pơala kơ ta. Yua kơ Ơi Adai hmâo yap ƀing ta tơpă hiam laih amăng drah Ñu. Tui anŭn, hloh kơ anŭn dơ̆ng yơh amăng Ñu ƀing ta dưi klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Klaih, Ñu pha brơi mơ̆ng tơlơi hơdip Krist anŭn. Ƀu djơ̆ dôm anŭn đôč, samơ̆ ƀing ta ăt mơak amăng Ơi Adai yua kơ Yêsu Krist Khua Yang ta, Pô hmâo pơgop glaĭ ta hăng Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆ng sa čô mơnuih tơlơi soh mŭt amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi soh anŭn tơbiă rai tơlơi djai. Laih anŭn tơlơi djai pơpă hyu kơ djŏp djang mơnuih, yua kơ abih bang mơnuih leng kơ hmâo ngă soh glaĭ. Tui anŭn kar hăng mơ̆ng ha sa tơlơi soh, tơlơi pơkơhmal djơ̆ kơ abih bang mơnuih. Ăt kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng sa bruă tơpă hiam, abih bang mơnuih dưi hmâo tơlơi pơklaih, laih anŭn tơlơi hơdip. Yua kơ kar hăng mơ̆ng sa čô mơnuih ƀu gưt hiăp, abih bang mơnuih pơkŏn jing hĭ mơnuih soh, ăt kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng tơlơi sa čô mơnuih thâo gưt hiăp, abih bang mơnuih pơkŏn dưi jing tơpă hiam. Tui anŭn tui hăng ta đŏk pơplih nao rai mơguah anai, kiăng ƀing ta kơsem glaĭ pran jua rĭm čô ƀing ta hăng ta đŏk anai hiư̆m pă, kiăng ta glaĭ pơ sang ta năng. Mơ̆ng anai ta hmư̆ dơ̆ng kơ rơkâo kơ ƀing aneh, ană čô ƀing ta, čơđai aneh, čơđai prŏng pơgop hrŏm hơbĭt amăng sa tơlơi adoh. Rơkâo kơ ƀing aneh, ană čô ƀing ta. Giŏng kơ aneh, ană čô ƀing ta mơ̆ng tơlơi adoh lĕ, tơdah ƀing ta hmâo tơlơi hơget thâo, pran jua rĭm čô ƀing ta tơlơi ruă duăm hơget thâo, ta pơdah, ta čih đĭ hră pơ anai, ƀôdah ta gŭ dơ̆ng anŭn. Anai ta nao amăng tơlơi iâu laĭ, tơlơi iâu laĭ mơguah anai tơlơi iâu laĭ pơala kơ pô čih hră tơlơi sang tơlơi ƀing ta. Mông anai hlâo ƀing ta nao pioh mơ̆ng iâu laĭ hmâo ƀing ayŏng adơi ƀing ta kiăng pơdah tơlơi hơget tơ ta pioh ƀiă mơ̆ng mơguah anai tơdah hmâo ƀing ta gŭ dơ̆ng, ayŏng adơi ñă nao mik pơ anŭn. Ta hmâo ôh, amăng guah anai sa pŏk hră ñu čih đĭ hră pơ anai. Blung hlâo, bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta djru iâu laĭ brơi kâo hmâo ngă soh gao tơlơi juăt Ơi Adai, jing pô čih hră anai jing ñu dăm ruan hăng mă ƀĭč. Ruan hăng mă ƀĭč jing ngă tơlơi soh gao tơlơi juăt Ơi Adai. Jing jơ̆ng jơnum kơnh dua čih dŏ glaĭ hmâo jing sang Ơi Adai, pô čih hră tơlơi sang Ơi Adai plei Breng ngŏ, giŏng yŭ ƀing ta ta dŏ glaĭ hrŏm gơñu jơ̆ng jơnum kơnh. Tui anŭn. Mơ̆ng anai rơkâo kơ ơi Mơčun iâu laĭ. Tui hăng ta juăt iâu laĭ laih, iâu laĭ mơ̆ng sang Ơi Adai ta kruh, sang Ơi Adai klôm dih. Sang Ơi Adai hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai klâo anom. Pô phŭn tơlơi khăp, pô phŭn tơlơi pap, pô phŭn tơlơi juh alum. Ama Khua Yang Ơi Adai, mông anai kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, kiăng iâu laĭ pơala brơi kơ bruă sang Ơi Adai Ih, tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi mơguah anai, tui hăng pô git gai hơdră hmâo pơdah đĭ mơnit mông anai Khua Yang. Kâo rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih Ơi Adai, lăng trŭn hăng hmư̆ asăp ană bă Ih pơdah guah anai, ơ Ama. Hmâo dua čô dăm dra hmâo lê̆ rơbuh amăng tơlơi soh, ơ Khua Yang, dăm ƀĭč hăng ran plei Breng sa, hăng Breng dua. Khua Yang ñu hmâo pơdah đĭ, kơnơ̆ng kơ hăng tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, pap brơi ƀing gơñu, ơ Khua Yang, yua kơ pơdơ̆ng jing sang anŏ gao tơlơi juăt Ih Khua Yang. Rơkâo kơ Ih Ama pap brơi, yua kơ tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih, hlơi pô pơhaih tơlơi soh ñu Ơi Adai či pap brơi Khua Yang. Anŭn jing boh pơhiăp Ih, hră pơhiăp Ih hmâo čih. Thâo brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih, amăng rơnŭk kơ pơđăp anai mơdih, tơ̆ng krah ƀing ană Israel kar kaĭ mơ̆n, laih phung sang Ơi Adai kơ Ih rơnŭk gơmơi ră anai kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Kơ hlơi pô pơhaih pơdah tơlơi soh ñu hăng pran jua pơhaih sĭt, ơ Khua Yang, Ih či pap brơi Khua Yang. Rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih, djru pơblang pơgang brơi kơ abih bang ƀing hlăk krah, ƀing hlăk ai, amăng sang Ơi Adai rơnŭk anai, amăng rĭm boh sang Ơi Adai Khua Yang. Tơdang gơmơi lăng glaĭ, gơmơi ƀuh glaĭ, rĭm thŭn tơdang pơƀut abih bang amăng tŏng krah rĭm boh sang Ơi Adai. Lăng glaĭ tŏng krah ƀing hlăk ai, hlăk krah hơdip gao tơlơi juăt Ih lu hloh kơ ƀing dŏ rơkơi bơnai amăng tơlơi juăt Ih Khua Yang. Rơkâo Ih pơblang pơgang ƀing gơmơi, gơmơi jing ană bă Ih hmâo ruah laih. Tơlơi tơdu gơmơi, tơlơi rơmơ̆n gơmơi Ih thâo laih. Gơmơi kiăng pơtăng glaĭ hăng yang sat, gơmơi ƀu dưi ôh. Tơdah gơmơi ƀu dŏ amăng Ih Khua Yang. Tơdah gơmơi dŏ amăng Ih, boh pơhiăp Ih dŏ amăng ƀing gơmơi. Ding kơna Ih, pơtao Dawid hmâo čih laih amăng hră pơhiăp, ơ Khua Yang. Ơi Dawid ñu laĭ, tơdah boh hiăp Ih dŏ amăng ñu, ñu huai ngă soh ôh. Khua Yang, rơkâo Ih pô djru abih bang ƀing đaŏ ană bă Ih, rĭm boh sang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing ană neh ƀing gơmơi hlăk krah ƀôdah hlăk ai ôh. Wơ̆t kơ ƀing tha hrăl kar kaĭ mơ̆n tơlơi plư truh rĭm čô ƀing gơmơi bưp găn phara phara Khua Yang. Čang rơmang gơmơi dŏ jĕ Ih, khăp kơ Ih, hrăm boh pơhiăp Ih, kiăng ƀing gơmơi pơkơtăng gang glaĭ hăng yang sat amăng tơlơi plư ñu Khua Yang. Ơ Ama Khua Yang, mông anai, kâo rơkâo hăng iâu laĭ Ih, wai lăng pơgang djru tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi, wơ̆t kơ lu boh sang Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Ih dŏ hơbĭt hăng ding kơna Ih, pô pơtô khua pô pơtô. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo, hmâo pran jua suaih pral, dŏ jĕ jăm Ih, laih tăt čông ba phung sang Ơi Adai Ih čang kơ rơbat lŏn djơ̆ lŏn klă. Laih anŭn rơkâo Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah ƀing tha sang yang Ih hmâo ruah laih. Kiăng kơ ƀing gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt hăng bruă, hăng ding kơna Ih, mă bruă kơ Ih. Laih anŭn phung gơmơi djru đaŏ Ih kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Kiăng kơ ƀing gơmơi thâo răk wai tơlơi hơdip ƀing gơmơi gah hiam. Khua Yang, kơnang Ih pô djru mơ̆n ƀing gơmơi mơ̆ng tơlơi hyưt huĭ lŏn tơnah, tơlơi plư truh lŏn tơnah ră anai. Mơ̆ hing tơlơi truh lŏn tơnah ră anai phara phara biă mă amăng rŏng lŏn tơnah. Tơlơi blah wang, tơlơi kheng klin, tơlơi hlôm ta, tơlơi Khua Yang. Gơmơi jing ană bă Ih, čang rơmang Ih pô dŏ hrŏm ƀing gơmơi, čang Ih wai lăng ƀing gơmơi, čang Ih pơgang ƀing gơmơi, dŏ kơjăp amăng Ih pô, ơ Khua Yang. Mông anai kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, hăng iâu laĭ pơala brơi tôm bruă anŭn wơ̆t dah ƀu djŏp klă tôm, ơ Khua Yang, dŏ lŏm ta tơlơi kơƀah ƀing gơmơi amăng Ih, samơ̆ ơ Yêsu Khua Yang, Ih jing Yang dŏ tŏng krah plah wah ană mơnuih gơmơi hăng Ơi Adai Ama. Rơkâo Ih iâu laĭ pơala brơi ƀing gơmơi ƀơi anăp Ama. Tôm tơlơi gơmơi ƀu hiam klă ôh ƀơi anăp Ih. Ih pô, ơ Khua Yang, lŏm lơi amăng abih bang tơlơi soh pơklaih ƀing gơmơi ƀơi anăp Ih Khua Yang. Kâo jao, kâo iâu laĭ bơni Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai hăng kreng mơnam ƀing ta. Ơi Adai wai lăng laih kơ abih bang ƀing ta amăng sa hrơi kơm hmâo lŏm ta ƀing ta bruă bơni kơ ƀing ană Jrai ƀe hơdip amăng tơlơi jik bruă mă mua pla mơdai. Lu tơsĭ mia pơgrâo čar anai anih ƀing ta tăp năng lu bruă công ty anai adih. Ơi Adai hrŏm hơbĭt kơ ñu mơguah anai ƀing ta nao tơlơi bơni hơơč Ơi Adai. Kâo sang tep tăng lơ̆k amăng hră adoh mrô 228. Kâo ƀing djru bruă mă tơlơi pơyơr. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu mơ̆n, či pơyơr abih drơi jăn anai. Găp nanao čang rơmang Khua Yang hơdip amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Mơ̆ng Yêsu pran jua, kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu kâo, ƀăn ƀăn ƀơi anăp Ñu yơh. Lăm tơlơi mơak lŏn tơnah, ƀing gơ̆ dŏ kâo, Ih pô čup kâo ră anai. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Mơ̆ng Yêsu pran jua, kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo met ñu Ơi Adai pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai, Ama pô mơyang, pô phŭn tơlơi khăp, pô lăp biă mă, gơmơi kơkuh pơpŭ hăng bơni kơ Ih, ơ Ama. Tơlơi khăp Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng năm hrơi rơgao, tơlơi wih wăng, tơlơi mă bruă. Anŭn yơh ơ Khua Yang, ƀiă mơguah anai, Ih pha brơi kơ gơmơi hmâo pran jua tơlơi suaih pral, dưi truh ƀơi sang yang hiam klă Ih. Wơ̆t tơdah jơlan rơbat hmâo ia hơjan, ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih amăng pran jua gơmơi. Ƀu dŏ rơnŭk rơnua ôh ƀơi anih dŏ anŏ gơmơi pơ sang. Ăt rai truh ƀơi sang yang hiam klă Ih. Pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Pơyơr đĭ pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi anăp nao ƀơi Ih ƀơi mơguah anai. Ơ Ama, amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi rĭm hrơi gơmơi dŏ lŏn tơnah. Ƀu djai jor ôh, gơmơi găn tơlơi ƀu hiam amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă mă, pơsoh kơ Ih. Rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, ơ Ama ơi. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp pơala kơ phung sang Ơi Adai Ih. Tơdang Ih pha brơi kơ gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao, tơlơi wih wăng, tơlơi mă bruă. Ơ Khua Yang, hơget gơnam Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih kơthŭng. Ơ Ama, đơđa ƀing ayŏng adơi mă bruă, răng čang gơ̆p, ngă nai kai, ngă công nhân cao su, lu bruă Ih pha brơi kơ gơmơi, črăn gơmơi hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, phara phara, đa sĭ bui mơnŭ, đa sĭ lu mơta hơget gơnam Ih pha brơi kơ gơmơi. Mông anai ơ Khua Yang, gơñu pioh laih ƀơi kơthŭng anŭn, đơđa tui hăng pran jua ñu hmâo, đơđa pơyơr hăng tơlơi mơak, đơđa pơyơr hăng sa črăn amăng pluh kơ Ih. Ơ Khua Yang, yua tơlơi pơhiăp Ih laĭ laih kơ gơmơi rĭm čô. Ơ Khua Yang, pơpă dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, ơ kơ abih bang bruă hơget ană bă Ih hmâo ngă laih. Mơ̆ng mơnơ̆ng gơñu jĕ bruă ngă hmua, mơ̆ng bruă gơñu pla hla rơ̆k sơ̆k, bui mơnŭ gơñu čem rong, kiăng Ih hơơč mơyun brơi kơ abih bang bruă gơmơi ngă ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng amăng tơlơi hơdip gơmơi thâo dŏ jĕ giăm Ih, thâo pioh gơnam anai kơ Ih, anŭn yơh kiăng sa hrơi tơdơi gơmơi či tŭ mă hơget gơmơi mă bruă laih ƀơi lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Bơni kơ ñu, ơ Khua Yang, Ih djru sang Ơi Adai plei Breng gơmơi thâo yua gơnam anai kiăng pơkom brơi bruă kơ ƀing ding kơna, bruă akŏ mơjing amăng sang Ơi Adai Ih, kiăng dưi prŏng tui, đĭ tui, kơjăp tui, amăng tơlơi huĭ pŭ Ih lu hloh dơ̆ng Khua Yang. Mông anai gơmơi pơyơr gơnam pran jua tơlơi hơdip abih bang gơmơi ƀơi tơngan Ih, gơmơi pơgop pit, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anŭn hlâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, rơkâo ƀing sa tơpul adoh dơ̆ng, ƀing tha hrăl pơgop pit tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơguah anai. Kơ pul tha hrăl. Abih bang amăng tơlơi adoh ƀing ta ñu djơ̆ tui anai. Mông anai mông ƀing ta nao hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Hiăp Ơi Adai jing pơtô pơhrăm brơi abih bang ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Čơrâo brơi jơlan ƀing ta rơbat nao gah anăp, kiăng rĭm čô ƀing ta rơbat nao tơpă klă djơ̆ tui Ơi Adai ñu kiăng. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng, ta jum pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna ñu, wa ñu Ơi Yui, ƀing ta mơguah anai. Ƀing ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt, Yakơ črăn 4, jơlan 13 truh kơ jơlan 17. Yakơ črăn 4, jơlan 13 truh kơ jơlan 17. Ƀing ta hmư̆ kâo pơđŏk. Akŏ ñu anăm pơư pơang kơ bruă hrơi pơgi. Ră anai hmư̆ bĕ, ơ ƀing mơnuih laĭ tui anai: Hrơi anai ƀôdah hrơi pơgi, gơmơi či nao pơ sa boh plơi anŭn, dŏ pơ anŭn sa thŭn, sĭ mia, laih anŭn hơduah kơmlai lu. Samơ̆ ƀing gih ƀu thâo ôh hơget tơlơi či truh amăng hrơi pơgi. Tơlơi hơdip ƀing gih jing yua kơ ƀing gih kơnơ̆ng jing kar hăng hơyuh ia đôč, tơbiă rai đơ sĕt laih anŭn rơngiă thĕng hĭ mơtam. Djơ̆ biă mă ƀing gih khŏm laĭ: Tơdah Khua Yang kiăng laih anŭn ƀing ta či dŏ hơdip, ƀing ta či ngă bruă anai bruă anŭn. Samơ̆ ră anai ƀing gih pơư pơang kơ ƀing gih pô amăng tơlơi pơmĭn pơgao. Abih tơlơi pơư pơang tui anŭn leng kơ sat yơh. Tui anŭn hlơi pô thâo tơlơi hiam, lăp khŏm ngă, samơ̆ ƀu ngă ôh, jing soh yơh, soh laih pap ñai. Kâo yua jơlan phŭn ñu jing jơlan 13 hăng jơlan 14. Mă chiếu ƀu hmâo chiếu. Ƀing ta đŏk hrŏm dua wơ̆t. Ta đŏk hrŏm sa dua. Hmư̆ bĕ, ơ mơnuih. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơbiă. Guah anai blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, hmâo pha brơi tơlơi hiam yun kơ sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Ƀing ta pŏng tơlơi hơ̆k mơak Ơi Adai pha brơi rĭm čô ta dưi hmâo mông hiam drơi jăn, dưi rai pơ sang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai anai. Kâo ăt kơkuh mơ̆n kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ta anai. Hmâo tơlơi jak iâu, rơkâo kâo kiăng kơ rai hrŏm hơbĭt sang Ơi Adai ta. Kâo ăt kơkuh mơ̆n kơ ƀing tha sang yang chi hội plơi Breng ƀing ta. Anai ñu ƀing gih hmâo tơlơi pơgop hrŏm amăng tơlơi jak iâu khua pơtô anai, khua pơtô adih. Bơni kơ gih lu, Ơi Adai bơni hiam ƀing gih hmâo tơlơi pơmĭn kơnâo rơgơi. Kơkuh mơ̆n kơ ƀing tha sang yang klâo boh plơi ƀing ta, jing plơi Breng sa, dua, laih klâo. Laih anŭn kâo ăt kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, ƀing ơi, ƀing yă, ƀing neh wa, nai mon, nai čô, amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist. Guah anai kâo pŏk hăng tơlơi hơ̆k mơak, bơni kơ Ơi Adai, hmâo brơi kâo dưi rai ƀuh ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt, laih jơnum hrŏm hơbĭt sang Ơi Adai ta pơ anai. Anai rĭm čô ƀing ta thâo laih, kâo đuaĭ mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ta anai. Tơdah kâo tĭn lĕ 15 thŭn. Dơ̆ng mơ̆ng kâo đuaĭ. Anai pô ba nao kâo tal blung sang Ơi Adai plei Khưn anŭn, anŭn jing ñu nŏng ñu mă êm pơ anai ba nao kâo. Kâo nao sang Ơi Adai plei Khưn cuối tháng 10 năm 2010. Anai, truh kơ anai lĕ, yua anŭn ƀing čơđai đĭ adoh lĕ anai, anai kâo, hŏ tan kâo ƀu thâo jia ôh. Yua hơget lĕ 15 thŭn kâo đuaĭ. Ƀu thâo krăn tah, kâo kơnơ̆ng thâo tŭ ƀing ană čô pô kâo jĕ jăm kâo anŭn, kâo thâo yơh. Samơ̆ kơ rơngiao kơ ƀing hlơi pơkŏn kâo ƀu thâo jia ôh. Kâo jăk mơ̆ng mơ̆n ƀing ta adoh, ƀing hlăk krah adoh 10.000 čô ling jang. Kâo lăng pô anai hlơi đơi, pô adih hlơi, kâo ƀu thâo krăn jia. Anŭn kâo kơnơ̆ng thâo, čô kâo hrup hăng mŏ Nhung lĕ, ană Mă Rơbli lĕ, Wes hă, Wun hă. Lu ñu anai kâo thâo samơ̆ rơngiao pơkŏn kâo ƀu thâo jia. Samơ̆ bơni Ơi Adai mơ̆n, Ơi Adai brơi kâo guah anai tui hmâo mông kiăng kơ hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai ta pơ anai hrăm tơlơi pơhiăp anai. Ƀing ta hmư̆ laih tơlơi pơhiăp mơguah anai ñu laĭ djơ̆ kơ hrơi. Tui ta thâo laih. Ƀơi anăp ƀing ta lĕ ñu laĭ bruă hrơi pơgi. Ƀing ta thâo laih ană mơnuih ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Wơ̆t tơdah ih hơdip hiư̆m pă, ih bưp tơlơi hiư̆m pă, nanao rĭm čô ană mơnuih ta khŏm bưp klâo mơta tơlơi. Tơlơi hơget? Tơlơi rơgao, ră anai, pơ anăp, ñu khŏm hmâo klâo mơta tơlơi anai. Ƀu hmâo sa čô mơnuih laĭ, ơ, kâo ƀu hmâo hrơi rơgao, kâo ƀu hmâo hrơi anai, lĕ kâo ƀu hmâo hrơi tơla, ƀu hmâo ôh. Ană mơnuih ta rĭm čô leng kơ hmâo soh sĭt. Hơdôm tơlơi hiam ƀing ta ngă, ană mơnuih ta ñu hmâo tơlơi răm rai hrơi rơgao. Anai abih bang bruă ta ngă hrơi rơgao, rĭm čô ta leng kơ lăng glaĭ, ƀuh glaĭ, ñu hmâo tơlơi răm rai lu biă mă. Sang Ơi Adai. Nanao rĭm čô ƀing ta čang rơmang pơ anăp dơ̆ng lĕ hiư̆m pă ƀing ta hơdip. Čang kơ hmâo tơlơi hiam klă. Anŭn jing tơlơi Ơi Adai pơtô kơ rĭm čô ƀing ta. Kơđai glaĭ, ăt hmâo ƀiă mơnuih mơak yua kơ ră anai, tơl wơ̆t bĭt bruă pơ anăp. Ană mơnuih ta mơak biă mă kơ ta ngă bruă hrơi anai. Hrơi rơgao pap ñu, hrơi rơgao anŭn. Samơ̆ ta ƀu pơmĭn ôh kơ hrơi pơ anăp hiư̆m pă. Samơ̆ yua anŭn, ană mơnuih ta wơr bĭt bruă pơ anăp lu biă mă. Yua anŭn hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai tui ta hmư̆ laih ñu laĭ: Ră anai hmư̆ bĕ kâo, ơ ƀing mơnuih laĭ tui anai: Hrơi anai ƀôdah hrơi pơgi gơmơi či nao pơ sa boh plơi anŭn. Dŏ pơ anŭn sa thŭn sĭ mia laih anŭn hơduah kơmlai lu. Samơ̆ ƀing gih ƀu thâo ôh hơget tơlơi či truh amăng bruă hrơi pơgi, hơget tơlơi hơdip ƀing gih jing, yua kơ ƀing gih kơnơ̆ng jing kar hăng hơyuh ia tơbiă rai rơset laih anŭn rơngiă thĕng hĭ mơtam. Anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta rĭm čô lĕ ƀing ta ƀu thâo ôh pơ anăp ñu hiư̆m pă. Yua anŭn găn mơ̆ng atur jơlan tơlơi pơhiăp amăng hră Yakơ črăn 4 lan 13 truh kơ jơlan 17 anai. Kâo yua akŏ ñu anŭn jing bruă hrơi pơgi. Hlâo kơ ƀing ta pơhiăp kơ hrơi pơgi, rĭm čô ƀing ta hơdơr glaĭ bruă hrơi tơm brơi. Anai bruă hrơi tơm brơi, hơget bruă ƀing ta ngă hrơi tơm brơi. Anai abih bang rĭm čô ta ƀu hmâo hlơi pô ñu wơr ôh kơ bruă hrơi tơm brơi. Samơ̆ hrơi anai, mông anai ta lĕ, ta thâo. Samơ̆ ta tơbiă mơ̆ng anai kơnh lĕ, ta ƀu thâo ôh hrơi anai hiư̆m pă jing. Hloh dơ̆ng lĕ, hrơi tơla dơ̆ng lĕ, ƀu hmâo hlơi ñu thâo ôh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp anai kâo yua ñu hmâo klâo mơta tơlơi hơdơr rĭm čô ta. Mrô sa lĕ ƀing ta laĭ djơ̆ kơ bruă hrơi tơm brơi. Hrơi tơm brơi jing hrơi rơgao. Rĭm čô ta leng kơ hmâo tơlơi rơgao. Mơ̆ng hrơi rơgao ƀing ta hmâo mưn găn, kiăng kơ hơdip gah găn, gah anăp. Ƀing ta rĭm čô lĕ hmâo hrơi rơgao lĕ, rĭm čô ƀing ta leng kơ hmâo hrơi rơgao lĕ ƀing ta mưn hrơi rơgao anai hiư̆m pă, lĕ ta hơdip pơ anăp hiư̆m pă. Hrơi rơgao pơprê kơ tơlơi, hrơi rơgao pơprê lui kơ tơlơi rơgơi amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hơdip amăng hrơi gah anăp. Hmâo lu mơnuih hrơi rơgao hơ̆k mơak, lăp hơ̆k mơak. Samơ̆ hrơi rơgao lĕ ñu bŏ hăng tơlơi rơngot, bŏ hăng tơlơi rŭng răng. Rĭm čô ta leng kơ ƀuh soh sel đôč. Tơdah ta pơhiăp djơ̆ kơ bruă hrơi rơgao kơ djuai mơnuih ta hiư̆m pă ta lăng. Djuai mơnuih ƀing ta rĭm čô ta thâo rơđah đong biă mă. Ană mơnuih ta nanao lĕ ñu hơdip amăng tơlơi soh sat tui ƀing ta ƀuh. Kâo đŏk ƀing ta amăng lan 16 ñu čih anai ñu laĭ: Samơ̆ ră anai ƀing gih pơư pơang kơ ƀing gih pô amăng tơlơi pơmĭn pơgao, abih bang pơư pơang tui anŭn leng kơ soh yơh. Ană mơnuih ta rĭm čô lĕ ta hmâo tơlơi pơmĭn ta lĕ ta pơgao anŭn. Amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn ƀơi anăp Ơi Adai. Laih anŭn tơlơi pơtô hră tơlơi pơhiăp ñu pơthâo brơi kâo lĕ abih bang rĭm čô ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta leng kơ hmâo tơlơi grŏk jơlan soh sel đôč. Ƀu hmâo sa čô mơnuih ñu hiam ôh hrơi rơgao. Kâo tŭ ư, kâo pô jing sa čô mơnuih soh hrơi rơgao. Kâo đaŏ sĭt rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo hlơi laĭ ôh, hrơi rơgao kâo ƀu hmâo sa mơta tơlơi soh ôh, kâo hlŏm ƀăm biă mă. Anai rĭm čô ƀing ta amăng anai hlơi khĭn laĭ hrup anŭn. Abih bang rĭm čô ƀing ta leng kơ hmâo tơlơi rơgao. Tơlơi rơgao ƀing ta rĭm čô leng kơ jing mơnuih grŏk jơlan soh sel đôč. Yua anŭn amăng hră tơlơi pơhiăp ñu čih hrup anai ñu laĭ: Abih bang gơñu leng kơ grŏk jơlan. Abih bang gơñu leng kơ jing hĭ sat răm soh sel. Ƀu hmâo hlơi ngă hiam ôh, sa čô mơnuih kŏn hmâo hlơi. Anŭn jing hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 14 jơlan 3 ñu čih rơđah brơi kâo lĕ abih bang rĭm čô ƀing ta. Anai ta pơmĭn glaĭ pô ta rĭm čô. Ƀu hmâo hlơi ñu hiam ôh. Anai hmâo ană mơnuih ta laĭ, ơ, kâo hiam lah. Kâo hmâo hăng pô adih. Pô adih ñu hrup anai hrup adih. Djơ̆ ƀing ta laĭ. Ană mơnuih ta laĭ, ta hiam anŏ anai, ta ƀu hiam anŏ adih. Ta sat anŏ anai, ta djơ̆ anŏ adih, ñu khŏm hmâo hrup anŭn. Čang laĭ abih bang mơnuih ta lĕ rĭm čô leng kơ hmâo tơlơi soh glaĭ soh sel đôč ƀơi anăp Ơi Adai. Yua anŭn, anŭn jing bruă hrơi tơm brơi, abih bang djuai mơnuih, bơ kơ hrơi tơm brơi ƀing ta hiư̆m pă. Ta ƀu laĭ ôh hrup hăng hrơi lu hrơi pơkŏn, samơ̆ ta riêng hrơi tơm brơi đôč. Ih mĭn lăng pô ih hiư̆m pă. Ih hmâo tơlơi hiam mơ̆, ƀôdah djơ̆ mơ̆, ƀôdah ƀu djơ̆ ôh. Anai rĭm čô ta ƀuh glaĭ pô ta. Tơlơi pơhiăp ƀing ta, tơlơi pơmĭn ƀing ta, bruă ngă rĭm čô ƀing ta, hrơi tơm brơi. Anai ñu rĭm čô ƀu hmâo hlơi ñu ƀu hơdơr glaĭ ôh hrơi tơm brơi. Hơdôm hrơi rơgao ƀing ta ngă bruă tăp năng ta pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆? Pơtô Ơi Adai laĭ, ơ, ră anai ih nao jơnum hă? Ih nao hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp hă? Ih iâu laĭ hă? Samơ̆ ta ƀu ngă ôh. Hrup hăng ta pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai mơ̆n tơlơi anŭn. Yua anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta lĕ ñu hmâo hrup anŭn. Ơi Adai lăng trŭn ană mơnuih ta ñu rơngot biă mă. Yua hơget lĕ? Yua kơ ƀu hmâo sa čô mơnuih ñu hiam ôh hră Ơi Adai laĭ. Yua anŭn ƀơi anăp mơta Ơi Adai lĕ, rĭm čô ta lĕ, ƀu hmâo hlơi ñu laĭ, ơ, kâo pơdŏp hrơi tơm brơi, pơdŏp hrơi hlâo adih. Ƀing ta rĭm čô ƀu thâo pơdŏp ôh. Mơta ană mơnuih ta anai ai ñu dua boh đôč ta lăng. Samơ̆ ta lăng ƀu tŭm ôh, samơ̆ Ơi Adai ñu lăng tŭm abih tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Yua anŭn ană mơnuih ta leng kơ hmâo tơlơi soh sat soh sel đôč hrơi rơgao. Laih anŭn ƀing ta pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai, laih rơbat tui hăng tơlơi soh sat ƀing ta ngă. Anŭn hmâo sa čô đah kơmơi čar Đức, ñu čih tui anai, ñu laĭ: Ơi Adai djai laih. Sa čô mơnuih mơ̆ khĭn laĭ ñu laĭ Ơi Adai djai laih anŭn. Hiư̆m pă? Yua kơ ñu laĭ Ơi Adai djai laih. Ñu laĭ. Yua anŭn ñu laĭ. Abih bang mơnuih ta lĕ ngă čă tui tơlơi soh pô ta kiăng. Ta hmâo ta hăng sa čô mơnuih ƀu đaŏ Ơi Adai. Ta jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai lĕ ta thâo krăn hmâo Ơi Adai. Ai ta ƀu khĭn ngă tơlơi soh ôh. Samơ̆ sa čô mơnuih ƀu đaŏ Ơi Adai ôh lĕ, ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai lĕ, ñu ngă soh yơh. Samơ̆ sa čô mơnuih čar Đức anai lĕ, ñu lĕ ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Kơ lih yua anŭn ñu lĕ lu mơnuih ta hơdip leng kơ rơbat čă tui tơlơi soh ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ abih bang rĭm čô ƀing ta hơdơr glaĭ. Tơlơi rơngot prŏng biă mă ană mơnuih ta ră anai. Ƀing ta pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai. Yua anŭn kâo čang rơmang mơ̆n Khua Yang pha brơi kâo rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta ƀơi anăp Ơi Adai lĕ Ơi Adai laĭ rĭm čô ƀing ta leng kơ jing mơnuih djai laih. Yua hơget ñu laĭ ƀing ta djai laih? Yua kơ rĭm čô ta ngă tơlơi soh, ngă tơlơi sat. Hră Ơi Adai laĭ hrup anai ñu laĭ: Ƀing gih djai laih yua kơ ƀing gih ngă gao tơlơi juăt laih anŭn tơlơi soh lu lin. Amăng hră Êphêsô črăn 2, jơlan 1, ñu čih tơlơi anai. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta lăng glaĭ, pô ta rĭm čô lĕ tơlơi rơgao. Ƀing ta công nhận hnơi Yuan lĕ, ta jing sa čô mơnuih soh sat ƀơi anăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai laĭ mơ̆n ñu lĕ: Hlâo kơ ta či rơbat hrơi pơgi, hiư̆m pă ta ngă? Ih khŏm lui abih bang bruă hơget pơklŏh. Ih khŏm plŏng mă mơnơ̆ng pơ anăp lĕ, ih khŏm ngă tui hăng tơlơi Ơi Adai pơtô ih. Hră Ơi Adai čih ñu laĭ: Kâo đuaĭ kơñăm nao pơ anih pơčah, kiăng mă tŭ prĭ tơlơi Ơi Adai iâu hăng adai kơ Ơi Adai amăng Yêsu Krist. Amăng hră Philip črăn 3 jơlan 14. Hlâo kơ ih či rơbat hrơi tơla anŭn, ih lui bĕ abih bang bruă tơlơi pơklŏh. Hrơi rơgao ih khŏm glŏm lui ñu. Ih plŏng mă mơnơ̆ng pơ anăp čang laĭ ih đuaĭ kơñăm tơlơi Ơi Adai čang ih nao truh pơ anih Ơi Adai pơčah. Anih pơčah anai jing anih ƀing ta rơbat ƀơi lŏn tơnah anai či nao pơ plei hiam Ơi Adai. Jơlan ƀing ta ñu glông biă mă, pơai biă mă. Tơlơi yua anŭn ñu laĭ brơi rĭm čô ƀing ta kơñăm. Laĭ khŏm tŏh lui abih bang mơnơ̆ng kră krin. Ih čang rơbat ataih, ih gui nŏ kră mơ̆ng rŏng ih lĕ. Arăng lĕ, čơ čăk ih truh pơ anih arăng pơčah yơh ôh. Yua hơget lĕ, mơ̆ng ih kră anŭn ñu ngă brơi, kơ arăng pơra ih lĕ, tơkai ih, ƀu đĭ hrơi ñu rơmơ̆n. Anŭn tuč, ta ƀu truh kơ anih pơčah ôh. Anŭn jing tơlơi huĭ kơ kâo lĕ huĭ kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Ơi Pôl ƀing ta thâo laih ñu laĭ amăng hră Philip anai. Ơi Pôl ƀu djơ̆ pô đaŏ dŏ hơnơ̆ng ôh. Samơ̆ sa čô pô đaŏ pơpŭ kiăng kiaŏ tui tơlơi kơñăm Khua Yang. Anŭn jing tơlơi hơdip ơi Pôl. Tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta jing ƀing đaŏ Ơi Adai. Ơi Pôl jing sa čô ƀing đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Lĕ rĭm čô ƀing ta jing đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta ƀu dŏ hơnơ̆ng ôh. Rĭm čô ƀing ta khŏm đuaĭ kơñăm. Anŭn jing tơlơi kơñăm mrô sa. Ta nao mrô dua. Jing mrô dua lĕ jing bruă hrơi pơgi. Jing bruă tơla. Anai, mơnuih ta lĕ tơla anai. Yuan yua ngày mai. Lu mơnuih kơñăm. Pap ñai lu mơnuih ñam brơi pô ñu. Hrup hăng djơ̆ arăng ñam khăn ñam ao anai. Ô, ñam brơi pô ñu. Hiam biă mă. Yua hơget lĕ pơprê kơ hrơi pơgi. Tơlơi hiam klă, tơlơi klă rơđah bơngač, hloh kơ hrơi tơm brơi. Hrup hăng lu mơnuih pioh tơlơi čang rơmang kơ hrơi pơgi, tui amăng jơlan 13 ñu laĭ, hrup anai ñu laĭ. Ră anai hmư̆ bĕ, ơ ƀing mơnuih laĭ tui anai: Hrơi anai ƀôdah hrơi pơgi, gơmơi či nao pơ sa boh plơi. Dŏ pơ anŭn sa thŭn sĭ mia laih anŭn hmâo kơmlai lu. Hrơi pơanăp rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn hrup hăng anŭn soh sel đôč. Hrơi pơgi, amăng anai lĕ ñu hmâo dua mơta tơlơi kâo kơñăm. Mrô sa lĕ, hrơi pơgi ƀing ta sĭ mia grŏm čan. Mrô sa. Mrô dua anet dơ̆ng amăng anai ñu lĕ, hrơi pơgi či truh hiư̆m pă ƀing ta rĭm čô ƀu thâo ôh. Ñu hmâo dua mơta anai. Anai ană mơnuih ta rĭm čô lĕ, hrơi pơgi lĕ ƀing ta jăk gre ta lĕ, čăm da ta. Hrơi tơla kâo či ngă bruă anai, kâo či ngă bruă adih, kâo či sĭ mia grŏm čan. Kâo tơm brơi kâo ba anai yă nao hrăm đah mơi tring Đức Cơ. Bơni Ơi Adai mơ̆n, Ơi Adai brơi kơ ñu hrăm lu hrup hăng ta pơ anai mơ̆n. Yang tơdơ̆ng lĕ hmâo sa čô mơnuih ñu ba nao kâo nao ngui sa boh sang. Ñu laĭ ih khŏm nao pơ sa boh sang anŭn lĕ ih pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi kơ ñu. Pô anai lĕ hơget ñu ngă. Ñu sĭ, Yuan yua cổ phiếu, Yuan lĕ. Tơdah ñu sĭ cổ phiếu lĕ, tal blung ñu sĭ lĕ, kar hăng ƀing anŭn brơi ñu hmâo kơmlai ƀiă, ƀiă, ƀiă ñu pơkŏm. Samơ̆ truh kơ 2 tỷ. Ƀing anŭn mă goh jên 2 tỷ. Anai arăng anai trắng tay, ƀu hmâo tơlơi hơget mơ̆ng tah. Ô, ñu rơngot hơning hla tar. Kâo nao pơ ñu, ñu pŭ kâo soi ia čang huă anŭn. Kâo ƀuh jih hrup anŭn hla arăng lĕ, ñim kâo tơ̆ng huă soi. Kâo huă tŏ, anai nửa chén kâo huă. Ñu lĕ mơi dŏ đom arăng anai ơi anai. Čă tui arăng sĭ mia grŏm čan anai, kiăng kơ hmâo jên kăk. Kiăng kơ pơdơ̆ng jing amăng sang anŏ, samơ̆ hnal tuč lĕ. Kar hăng nợ 2 tỷ. Kâo gir hăng abih pran jua ñu lĕ. Rơkơi kâo hlâo djai anŭn, ơi. Lĕ ană pơtao kâo dơ̆ng lĕ. Nao mă bruă Bình Dương. Nao bruă Bình Dương lĕ čang kơ hmâo jên thu nhập, kiăng kơ hrup hăng pla glaĭ kơ 2 tỷ anai. Samơ̆ nao tuč lĕ, arăng lĕ. Ih nơ̆ng nao mă bruă 2 tỷ anai năm. Ñu lĕ ră anai ƀing phat đĭ lĕ ră anai ih khŏm ruah dua jơlan. Ih lui pơ anai ƀôdah ih nao mă bruă công ty. Ñu quyết định lĕ nao mă bruă công ty, lui pơ anai ñu, ană ñu dua čô dra. Kâo yŏ jăk. Sang anŏ tơtap tap. Yua anŭn kâo pơđur ñu kâo lĕ ƀu hmâo jơlan hơget ôh, wa. Ƀing ta jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai, tơlơi pơmĭn ƀing ta anăm čă tui lŏn tơnah ôh. Nhất ñu arăng pơkơnơ̆ng ră anai lĕ cổ phiếu ƀôdah anŏ anai anŏ adih trên mạng lĕ. Ƀing ta rĭm čô anŭn cẩn thận. Yua hơget lĕ, lu mơnuih ñu răm rai. Tui ñu ruai lĕ kâo, ñu ƀu djơ̆ sang anŏ kâo, ơi. Plơi pla pô anai lu biă mă. Biă hloh ñu lĕ 1 tỷ anai. Lu hloh ñu 2 tỷ. Kơ arăng hrơi arăng. Tơlơi yua anŭn, hrơi pơgi, ƀing ta mĭn tah lĕ, ta či ngă, hmâo kơ plai lu. Samơ̆ hlal tuč lĕ, hmâo lu tơlơi răm rai truh kơ ƀing ta. Tơlơi yua anŭn ñu lĕ brơi rĭm čô ta răng. Hrơi pơgi gơmơi či nao pơ sa boh plơi sĭ mơnia, kơnơ̆ng čan, lĕ hmâo tơlơi mơlai lu. Samơ̆ rĭm čô ƀing ta pơmĭn tah, ta či hmâo, samơ̆ hlal tuč lĕ, ñu rơngiă abih bang. Yua hơget lĕ, tơlơi hơdip ană mơnuih ta hrup hăng ñu lĕ, hơyuh ia anai. Ƀu pơtô djơ̆, ta lĕ ia ngom, grê ta lĕ ih, ia ngom. Ñu kơnơ̆ng ƀiă đôč, samơ̆ ñu kơnh ñu, ñu rơngiă abih bang. Anai rĭm čô ƀing ta hơdơr glaĭ, hră Ơi Adai čih ră ruai, sang anŏ Êlimelek hăng Naômi. Dua ñu lĕ dŏ amăng čar Israel, plơi Betlehem. Tơdang ñu dŏ pơ anŭn lĕ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Samơ̆ bưp sa hrơi lĕ hmâo hăn hăn arăng lĕ hmâo tơlơi iă. Ƀu hmâo tơlơi asơi huă ñu ƀơ̆ng. Amĭ ama ñu lĕ ră anai ta nao pơ čar Môap tih, ƀing ta nao sĭ mơnia kơnơ̆ng čan dŏ pơ anŭn či hmâo tơlơi pơdrŏng sah, yua kơ čar hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Samơ̆ hlal tuč ñu nao pơ anŭn. Hơget tơlơi truh. Tơlơi truh ñu blung hlâo amăng anŭn lĕ jing ama ñu jing Êlimelek djai. Giŏng Êlimelek djai lĕ tŏ tui dơ̆ng ană tơdăm ñu dua čô ăt djai mơ̆n. Tơdah djai anŭn lĕ jing pioh glaĭ hrup hăng lĕ, dua čô ană pơtao ñu lĕ, sa čô tơhmai đah mơi Naômi, tức là bơ vơ ană Yuan. Mĭn tah, nao pơ anŭn lĕ, hmâo tơlơi sĭ mơnia kơnơ̆ng čan hmâo rai. Samơ̆ hlal tuč tui ta ƀuh lĕ. Thất bại. Truh sa hrơi lĕ ñu wơ̆t glaĭ pơ plơi Betlehem. Jing plơi ñu dŏ hơđăp hlâo adih. Yua anŭn ơ sang Ơi Adai, abih bang rĭm čô ƀing ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ơi Adai brơi rĭm čô ta hmâo đang kơphê, ƀing ta anai arăng lĕ sĭ hla rơ̆k. Ơi Adai brơi ta mơyun hiam biă mă. Anăm ôh ta pơmĭn hloh kơ tơlơi Ơi Adai brơi. Huĭ kơ hrơi mông ƀu hiam truh kơ ta. Ta lĕ čang hmâo kơ anai lu samơ̆ hlal tuč ƀing ta. Kơ arăng đom nơh arăng lu. Anŭn jing sa tơlơi huĭ hyưt kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn jing tơlơi kơñăm kơ hrơi pơgi. Mơnuih dua dơ̆ng amăng hrơi pơgi, hơget ñu čih amăng anai ñu lĕ. Hrơi pơgi či truh ƀing ta hiư̆m pă ƀing ta ƀu thâo ôh. Hrup ñu kơ ră tơlơi anai. Hrơi anai ta thâo kơ, hrơi tơla lĕ hơget tơlơi truh ƀing ta rĭm čô ta ƀu thâo ôh. Yua anŭn sa boh sang ƀơ̆ng huă lĕ ñu juăt, Yuan iâu tiệm ăn, tức là arăng djŏp krô bún và phở anŭn. Ñu čih amăng ñu, ñu lĕ ngày mai ăn phở, ăn bún không trả tiền. Ñu čih amăng anŭn arăng ñu thông báo brơi lu ƀing mơnuih ñu khăp nao pơ anŭn. Arăng nao grê ta iâu pôh pơeng, ƀing mơnuih nao lu biă mă. Lĕ nao pơ anŭn lĕ lu mơnuih ñu lĕ, ră anai ƀu hmâo kla jên, ră anai ƀing ta ƀơ̆ng tui hlơi ta čang. Lĕ su mơnơ̆ng mơ̆n pă ñu hiam hloh abih bang lĕ ta ƀơ̆ng. Kâo tơña rĭm čô ƀing ta. Ñu kla jên jăk ƀĭ. Ƀĭ kla jăk ƀĭ. Jơ̆ng ƀing tuai ƀơ̆ng jơ̆ng lĕ, ƀing tuai gŭ rơbat mơak, yua kơ huai tin jên ôh. Samơ̆ mơ̆ng rŏng mơ̆ng ñu lĕ, chủ quán ñu lĕ, đuaĭ nao găn kơ ñu. Či ƀơ̆ng ka brơi jên ôh lah. Pô anai laĭ, hiư̆m pă ih thông báo lĕ ih lĕ, Ƀơ̆ng hrơi anai lĕ ƀu hmâo klah jên ôh. Djơ̆ gih laĭ. Samơ̆ kâo ƀu laĭ hrơi anai ôh, kâo laĭ hrơi pơgi. Anŭn jing abih bang ƀing gơñu thua abih bang anŭn. Yua anŭn ƀing ta thâo, hrơi pơgi lĕ ƀing ta hrup hăng lĕ ƀu thâo ôh hiư̆m pă ñu jing. Tơlơi yua anŭn amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơtô kơ rĭm čô ƀing ta lĕ, nanao rĭm čô ƀing ta ƀu thâo ôh tơlơi hơget či truh kơ ƀing ta. Phrâo anai anai rĭm čô ƀing ta thâo čơđai hrăm hră ñu thi tốt nghiệp trung học. Lu mơnuih nao thi, samơ̆ lu mơnuih hmâo tơlơi truh. Kâo lăng amăng mạng lĕ ñu ră ruai sa čô đah kơmơi nao thi. Ơ, akal. Kâo thâo anai hy vọng lĕ ñu či đậu. Samơ̆ hlăm tuč ñu rŭ dŏ gơ̆p ñu lĕ nao, ơ, ta nao thâo ngeh, nao ngui ih. Jing không may nao Yuan lĕ. Sĕ pơ̆t ñu djai mơ̆ng anŭn. Nao thi laih anŭn. Samơ̆ ka mă bằng ôh, ka nao hrăm thêm đại học ôh. Samơ̆ tơlơi truh kơ ñu. Sa čô ƀa yă lĕ dŏ ană asơi ñu anai. Dŏ ană asơi tự nhiên rơbuh djai. Asơi ñu ka huă ôh. Sa čô đah rơkơi dơ̆ng lĕ dŏ rơkơi dŏ pơ anai. Ka nao ôh Yuan iâu trăng mật. Nao thâo ngui dua ñu. Pơ anih hơ̆k mơak. Samơ̆ hlâo tuč abih dua ñu djai. Yua anŭn ană mơnuih ta rĭm čô lĕ ta ƀu thâo ôh tơlơi truh kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi yua anŭn abih bang rĭm čô ƀing ta brơi ta pơmĭn amăng lăm pran jua ƀing ta. Hiư̆m pă hră Ơi Adai laĭ. Ƀing ta lăng glaĭ lan 15 ñu čih anai ñu laĭ: Djơ̆ biă mă ƀing gih khŏm laĭ: Tơdah Khua Yang kiăng ƀing ta, ƀing ta ăt dŏ hơdip, ƀing ta či ngă bruă anai, ngă bruă anŭn. Sa čô mơnuih rơgơi ñu khĭn laĭ hrup anŭn. Ơ, kâo ƀu thâo ôh hrơi tơla anai. Mơ̆ng lăng kâo pĭt lăng klăm kơnh anai. Tơdah huai hơget ôh lĕ kâo mă bruă tơla. Sa čô mơnuih juăt mă bruă mơi, mơ̆ng plei Ngol dih. Khăp djăp djru sang anŏ mơi. Sa hrơi ñu laĭ bruă hơget ih čang ih iâu kâo ơi. Ơ, kâo laĭ tơla ih rai djru kâo jai phân cà phê kâo. Ơ, bơni kơ ih ơi. Ih mơ̆ng lăng kâo pĭt klăm kơnh hă. Mơ̆ng kâo pĭt klăm kơnh. Ñu pĭt klăm kơnh lĕ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua tơlơi hơ̆k mơak kuah la lĕ. Đăp đăn ñu đĭ rơsê. Ơ, kâo laĭ ih rai jăk ih. Ơ, pĭt lăm anai ak ñŭm ñu laĭ. Hmâo tơlơi suaih pral yua anŭn kâo rai djru ih. Anŭn jing sa čô mơnuih rơgơi, Ơi Adai čang kâo lĕ čang rĭm čô ƀing ta ngă. Yua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta lĕ, ƀing ta ƀu thâo ôh tơlơi hơget truh ƀing ta. Lĕ hmâo sa čô mơnuih ñu ngă sat ƀing đaŏ ƀing ta. Yuan iâu chuyên môn kơ tơlơi ngă sat, pơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi đaŏ. Amăng anŭn lĕ hmâo sa čô truyền đạo phrâo thực tập nao pơ anŏ sang Ơi Adai, plơi pla ñu. Ñu nao pơ anŭn lĕ jing ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ñu, ñu chống đối quyết liệt ñu Yuan lĕ. Ñu laĭ kâo ƀu ngă ôh, ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Pô kâo anai, kâo kiăng djai lĕ, kâo mă thŏng kâo gră djai pô kâo. Kâo kiăng hơdip lĕ, kâo hơdip. Ƀu hmâo liên quan kơ yang anai yang adih ôh. Anŭn jing sa čô anai, ñu pơdơ̆ng tăng tĭt. Ƀing sang Ơi Adai lĕ ƀing pô pơtô anai lĕ nao pơtrŭt đur ñu hnal tuč. Ñu ƀu ngŏ jia ôh, ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Ană mơnuih ta hmâo, kơnơ̆ng ană mơnuih ta đôč ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Sa hrơi hmâo tơlơi truh sang anŏ ñu hmâo tơlơi rơngot hning. Ñu hmâo tơlơi rơngot hning lĕ ñu či pơdjai pô ñu. Ñu či pơdjai pô ñu, hlâo kơ ñu či pơdjai pô ñu lĕ, ñu či pơdjai hăng thuốc độc. Ta čơk blơi pơgang, pơgang lĕt tih, djai thuốc độc. Hlâo kơ ñu či ñim pơgang anai lĕ ñu čih thư brơi kơ sa čô ơi truyền đạo. Ih lăng lăng hŏ ñu lĕ. Kâo čang djai, tui hlơi pô kâo. Kâo či pơdjai pô kâo hăng ia jrao kăm anai. Ñu čih. Mơ̆ng ñu jing pô pơtô anai lĕ hmâo tơlơi rơngot yơh, yua hơget lĕ, ană ră ruai ñu lĕ, ñu pơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ hnal tuč lĕ, hlâo kơ ñu ñim lĕ, yua kơ ră tơlơi anai, ñu čih hră brơi kơ anŭn, čang anŭn thâo. Giŏng klăm ñu lĕ, ñu mă ia ha kơčai ia pơgang anŭn. Huĭ dah ñu ñim một muỗng cà phê, ƀôdah ha čŏk anŭn, ha kăt anŭn, ƀu ôh. Ană Jrai lĕ iâu, dŏng lŏng hĭ goh hĭ ñu. Bắt đầu ñu mă khăn ñu, klăp, klăp lĕ pô ñu. Klăp pô ñu lĕ hrup hăng ñu dŏ gŏn tơlơi djai truh mông pă kơ ñu. Mông ñu anai jing ñu amăng lăm pran jua ñu lĕ hmâo tơlơi huĭ lĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu hrup hăng tự sát anai Yuan lĕ, čang pơdjai pô ñu. Samơ̆ hlăk mlam anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi rơpơi laĭ kơ ñu tui anai. Ih anăm lông lăng Ơi Adai ôh. Yua hơget lĕ, ñu laĭ anŭn. Tơlơi djai, tơlơi hơdip dŏ amăng tơngan pô kâo, ƀu djơ̆ dŏ amăng tơngan yang ôh. Kơ yua anŭn, tơlơi pơƀuh, tơlơi pơthâo brơi ñu lĕ, ih anăm lông lăng Ơi Adai ôh. Giŏng mơ̆ng anŭn lĕ jing mơguah. Pơdih mơguah hlăm ñu lĕ. Tơlơi djai ƀu truh kơ ñu ôh. Ñu kơlŏk khăn ñu lĕ, hrup lăng kar hăng yang rơbiă. Mơ̆ng ñu bắt đầu ñu iâu kar hăng pô pơtô dŏ pơ anŭn. Nao pơ ñu. Ñu laĭ, ơ, kâo soh bơih kâo. Đưm dih kâo pơdŏng glaĭ hăng Ơi Adai. Kâo mĭn dah tơlơi djai, tơlơi hơdip dŏ amăng tơngan pô kâo. Samơ̆ abih bang tơlơi djai, tơlơi hơdip jing dŏ amăng tơngan yang. Pô yang ñu laĭ laih kâo, ih anăm pơdŏng ôh hăng kâo. Samơ̆ mơ̆ng anŭn jing ñu tŏ ŭt ƀơi anăp khua pô pơtô anai lĕ ƀing sang Ơi Adai iâu laĭ brơi kơ ñu. Giŏng anŭn ñu jing sa čô mơnuih tŏng ten biă mă amăng tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn ơ sang Ơi Adai, abih bang rĭm čô ƀing ta thâo, tơlơi hơdip ană mơnuih ta lĕ, anăm ta pơmĭn ôh, ta lĕ djai tui hăng pô kâo, kâo hơdip tui hăng pô kâo. Samơ̆ abih bang rĭm čô ta ƀu hmâo hlơi pô ñu thâo ôh tơlơi anŭn. Tơlơi yua anŭn, đưm dih ră anai ăt hmâo lu mơnuih hrup hăng sa čô anai, ñu khăng pran jua. Samơ̆ tơdah ñu khăng pran jua anai hiư̆m pă Ơi Adai ngă. Ơi Adai mă bruă pran jua pơplih brơi tơlơi hơdip ñu. Kâo mĭn kâo rĭm čô ƀing ta rơgơi mơ̆n ayŏng adơi. Bruă ƀing ta hrơi pơgi ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ abih bang tơlơi bruă ƀing ta lĕ ñu dŏ amăng tơngan Ơi Adai soh sel đôč. Yua anŭn ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai pha brơi abih bang rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta nao hnao tuč mrô klâo, anŭn jing bruă hrơi anai. Bruă hrơi anai hơget ƀing ta ngă. Hrơi tơm brơi rơgao laih, ƀing ta ƀu thâo mă glaĭ ñu ôh. Pô pơtô hrơi tơm brơi laih. Tơlơi ñu rơgao laih anai, ta čang mă glaĭ ñu lĕ ƀu thâo dơ̆ng tah. Yua anŭn hrup grê ta lĕ. Ia lĕ ñu hŏk laih. Ƀơi lŏn anai, ih čang tui glaĭ ñu lĕ. Tơnah glaĭ ñu lĕ ƀu thâo ôh. Ih čuh ia bah ih kar kaĭ mơ̆n. Ih čuh ñu lĕ lĕ tơnah lĕ. Ih čang mă glaĭ ƀu thâo dơ̆ng tah. Hrơi tơm brơi, cơ hội pŭn kơ ƀing ta, pô pơtô ngă bruă anai bruă adih, hiam klă ƀơi anăp Ơi Adai ta ƀu ngă ôh, tức là ta rơngiă, ta su, ta duah glaĭ, ƀu hmâo dơ̆ng tah ayŏng adơi. Bơ kơ bruă hrơi pơgi ka truh, ƀing ta ăt thâo, ƀing ta hmâo hrơi anai. Ƀing ta hơdip hrơi anai, yom biă mă, ƀing ta či ngă bruă anai ƀôdah bruă anŭn. Boh nik ñu, ƀing ta pơmĭn kơ bruă gah anăp, Yuan iâu tương lai, ih kâo ră leng tơlơi. Ană mơnuih ta khŏm găn, Yuan iâu quá khứ, hiện tại và tương lai. Gah anăp ƀing ta jing sa tơlơi yom biă mă. Yua anŭn rĭm wơ̆t ta jak pơđur ƀing anai, neh ană čô ta. Ơ mŏ ơ dăm, nao hrăm hră hŏ. Ih hrăm hră kơnh lĕ ƀu djơ̆ glaĭ mơi ôh, samơ̆ tương lai ih pơ anăp anai. Chính xác là Yuan lĕ, djơ̆ biă mă yơh tơlơi anŭn. Samơ̆ rĭm čô ƀing ta gah tơlơi đaŏ ƀing ta lĕ, rĭm čô ƀing ta khŏm pơmĭn kơ bruă pơ anăp. Hrơi anai, mông anai ƀing ta pơmĭn. Tơdah ñu rơgao laih, pô pơtô tơlơi hơdip ta rơngiă, ta su glaĭ ƀu hmâo dơ̆ng tah ayŏng adơi. Yua anŭn, amăng bruă hrơi pơgi lĕ ƀing ta hơdơr ñu hmâo dua mơta tơlơi kâo kơñăm. Mrô sa lĕ, brơi rĭm čô ƀing ta thâo tơlơi hơdip ƀing ta hrup hăng ta lĕ, tơlơi hơdip ană mơnuih ta lĕ, ñu ber biă mă. Rĭm čô ta khŏm hluh tơlơi anŭn. Ta lĕ ber, hrup hăng djơ̆ ta lăng ană mơnuih ta lĕ, đa ber, đa glông ta lĕ hrup anŭn. Tơlơi hơdip ană mơnuih ta hrup anŭn mơ̆n. Tui hăng ñu čih amăng jơlan 14 ƀing ta hmư̆ leng tơlơi anai. Ñu lĕ samơ̆ ƀing gih ƀu thâo ôh hơget tơlơi či truh kơ hrơi pơgi, hơget tơlơi hơdip ƀing gih či jing. Yua kơ ƀing gih kơnơ̆ng jing kar hăng hơyuh ia đôč ƀơbiă. Tơbiă đơ sĕt, laih anŭn rơngiă thĕng hĭ. Anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ta ñu ber, laih tơlơi hơdip ană mơnuih ta rơpih. Tui hăng arăng công nhận tơlơi hơdip ană mơnuih ta mơ̆n jăk mơ̆n. Anai ta mĭn ta lĕ ană mơnuih ta hơdip 70 thŭn, 80 thŭn. Ta lĕ glông mă wơh anŭn. Samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai lĕ ñu ber biă mă, ñu ƀu hmâo glông ôh. Đưm dih ră anai, ƀing rơgơi kơhnâo leng kơ hmâo tơlơi pơmĭn. Tơlơi hơdip ană mơnuih ta rơpih lĕ ber, hră Ơi Adai ăt laĭ mơ̆n. Hrup hăng kơthul, ƀing ta ƀuh rŏ, Samơ̆ tañ ñu rơngiă. Kâo hơdơr hrơi tơjuh thŭn dih jing ngày 22. Dua mơyă nao sang Ơi Adai pô plơi Ngol Lê, anai pơtă anai lu mơnuih čăt nao plơi Ngol Lê. Tơdang dua mơyă mơ̆ng plơi Jit lĕ, jing ñu yă krô brơi kâo gah yŭ. Kar kơthul anŭn lĕ. Ñu ngă hrup hăng kơyâo, hrup hăng čĭ čan, ô, hiam biă mă. Kâo lăng, ô, hiam čăk ih. Kâo ƀu mă ôh mă kâo čŭp. Samơ̆ rơgăl mơ̆ng ñu lĕ dua mơ̆ đĭ hloh kơ lăn nao plơi aneh, lăn nao plơi blan. Ƀiă mơ̆ng ñu lĕ kơthul ñu rơngiă abih bang. Ƀu ƀuh dơ̆ng tah, hrup hăng rup, čĭ čan, hrup hăng kơyâo pơtâo anŭn. Ƀu hmâo dơ̆ng tah. Tức là ñu đuaĭ tañ. Kar kaĭ mơ̆n ayŏng adơi sang Ơi Adai, tơlơi hơdip ƀing ta ñu hrup anŭn mơ̆n. Ñu pơyơr biă mă. Kơ lih yua anŭn amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơtô kâo lĕ pơtô abih bang rĭm čô ƀing ta lĕ. Kiăng kơ mông hrơi Ơi Adai brơi ƀing ta, ta thâo tơlơi hơdip ta pơyơr lĕ, ta pơjĭt, ta mă bruă hiư̆m pă. Kiăng kơ hmâo tơlơi klă, hmâo tơlơi hiam amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn, tơlơi hơdip ƀing ta pơyơr, anăm ôh ta pơrơngiă hĭ ñu, kơ lu mơta bruă tơlơi soh sat. Samơ̆ brơi ta yua bĕ, tơlơi hơdip ta pơyơr anŭn, ta ngă lu bruă amăng bruă Ơi Adai. Hrup kâo lăng sang Ơi Adai ta pơ anai kâo bơni kơ Ơi Adai prŏng biă mă. Rĭm wơ̆t tơlơi djai tai kruh ƀing ta hmâo tơlơi khul adoh ƀing ta nao čŭk. Laih anŭn hmâo mơ̆n ƀing ayŏng adơi, amai adơi ƀing ta đuaĭ hyu ngă kông jơlan. Ô, bruă anŭn hiam biă mă. Anăm ôh ƀing ta pơrơngiă kơ hrơi mông ƀing ta. Yua kơ lu sang Ơi Adai pơtă anŭn lĕ ta lĕ kâo mơak yơh, ayŏng adơi. Samơ̆ nao sang Ơi Adai pơyŭ laĭ pă ƀing ta. Pă boh chi hội huyện Đức Cơ. Jơ̆ng tơm brơi kâo ră kâo nao sang sa čô mơnuih brơi kâo wơ̆t glaĭ sang Ơi Adai. Bưp klâo ayŏng adơi mơ̆n. Ñu laĭ mă a mă ƀĭ ih ơi, mơi lăng ih hrup ama mơi. Ngă hiư̆m pă ih khŏm pơmĭn brơi kơ vùng Đức Cơ ta anai lĕ. Tơlơi mă bruă Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi kơjăp jao ôh. Ƀing đaŏ lĕ ƀu hmâo tơlơi tong ten jao ôh. Ră tơpă ƀing ta lĕ. Tơlơi đĭ adoh hăng kâo ră hrup hăng ƀing ayŏng adơi tơ̆ng ten. Ƀing čơđai đĭ adoh. Tơdah ta soh hăng sang Ơi Adai, plơi Yit, plơi Lê, plơi Phang, plơi anai, plơi adih. Anai gấp năm lần. Ƀing ta pơ anai lu biă mă. Samơ̆ kơ ñu ƀiă biă mă ayŏng adơi. Kơ lih yua anŭn kâo čang rơmang rĭm čô ƀing ta thâo. Tơlơi hơdip ta pơyơr, ta khŏm pơjĭt. Laih anŭn kâo ƀuh lu ƀing sang Ơi Adai ta lĕ, ƀing tơha tơha lĕ hmâo pran jua. Khăp hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Khăp rai pioh mông iâu laĭ, khăp đĭ adoh Ơi Adai, kar hăng adoh bơni kơ Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn pơsăn tơlơi hơdip ƀing ta đĭ hyu ngă kông jơlan tŭm anŭn. Anŭn jing Ơi Adai kiăng rĭm čô ta pơjĭt bruă ta hrup anŭn. Laih anŭn ƀing mă bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta lĕ pơjĭt bruă ta ngă hơget, ngă lu bruă hiam amăng sang Ơi Adai. Laih čang kơ abih bang plơi pla tring ta kơ lu mơnuih gah rơngiao lĕ lu mơnuih amăng lăm sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi kơtang hloh dơ̆ng. Lĕ bruă hrơi anai lĕ, mrô dua dơ̆ng lĕ, brơi rĭm čô ta đaŏ Khua Yang Yêsu, rơkâo Ñu wai tơlơi hơdip gah anăp ƀing ta. Tức là nắm giữ tương lai ƀing ta. Anai kâo ta mĭn ta lĕ, ô, tương lai pơ anăp anŭn, kâo ñă pô kâo, tui hăng pô kâo, tơlơi rơgơi kâo, tơlơi kơtang kâo, samơ̆ brơi rĭm čô ta pioh Ơi Adai. Mrô sa amăng anai ñu kơñăm rĭm čô ta khŏm đaŏ Khua Yang. Anai ta laĭ, ô, kâo rai pơ sang kơkuh pơpŭ anai lĕ, rĭm čô ta laĭ, ô, kâo đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ rĭm čô ƀing ta khŏm pơkơnă tơlơi đaŏ ƀing ta amăng Khua Yang. Đa lu mơnuih đaŏ lĕ, ô, čă tui kơnung djuai lĕ, čă tui plơi pla, čă tui rơkơi bơnai, čă tui ană bă. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Samơ̆ Ơi Adai kiăng rĭm čô ta đaŏ Ơi Adai lĕ, ih khŏm mĭn ƀuh Khua Yang amăng tơlơi hơdip ih. Anŭn arăng laĭ tơlơi đaŏ. Čang Khua Yang djru kơ rĭm čô ƀing ta ñu tĕ. Anai jing bruă ƀing ta khŏm ngă, pơmĭn kơ bruă pơ anăp. Tơdah ƀing ta ngă lu bruă, samơ̆ wơr bĭt hĭ bruă anai, abih bang bruă ta ngă mơ̆ng anai pơklŏn jing đôč đač yơh. Kiăng laĭ quá khứ hiện tại ƀing ta, ta ngă đôč đač đôč. Tơdah ƀing ta ƀu pơmĭn ôh kơ bruă pơ anăp anai. Yua anŭn, kâo čang rơmang Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Yua hơget lĕ tơdah ƀing ta ngă, ƀu ngă bruă ôh, amăng tơlơi hơdip ƀing ta ngă bruă hiam lĕ, sa hrơi lĕ, Ơi Adai lĕ, ñu či phat đĭ abih bang ƀing ta. Ƀu djơ̆ lĕ klaih đôč ôh. Ơi Adai pơjing rai, ta lĕ ôh, djai rơngiă hrup hăng sa čô ră hăng tơlơi ƀu hmâo ôh. Tơlơi hơdip ƀing ta khŏm nao ƀơi anăp Ơi Adai. Tơlơi yua anŭn, tơlơi yom biă mă, Ơi Adai kiăng kơ lĕ čang rĭm čô ƀing ta lĕ khŏm pơprê tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta ră anai. Ƀing ta hmâo tơlơi hơĭn kơ Khua Yang. Yua hơget lĕ, tơlơi Ñu ƀuăn kơ rĭm čô ƀing ta lĕ, tơdah ƀing ta đaŏ, tơdah ƀing ta jao tơlơi hơdip ƀing ta kơ Ñu lĕ, abih bang bruă ƀing ta ngă Ñu nanao dŏ hơbĭt hăng ƀing ta, lĕ ñă ƀing ta amăng tơngan Ñu. Anŭn jing sa tơlơi hơĭn prŏng biă mă kơ kâo abih bang rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn guah anai kâo yua găn tơlơi pơhiăp amăng klâo mơta anai, čang hơdơr kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hơdơr glaĭ akŏ ñu, kâo yua anŭn jing bruă hrơi pơgi. Ƀing ta hơdơr glaĭ ñu hmâo klâo mơta, sa lĕ bruă hrơi tơm brơi, lĕ dua lĕ bruă hrơi pơgi, lĕ klâo lĕ bruă hrơi anai. Tơlơi yom hloh abih bang ƀing ta rĭm čô ngă bĕ bruă hrơi anai. Hơget Ơi Adai kiăng rĭm čô ta. Anăm ôh ta pơrơngiă hrơi mông đôč đač kơ bruă hrơi anai. Čang rơmang abih bang bruă ta ngă hrơi anai či ba glaĭ tơlơi hiam yŭn kơ tơlơi hơdip ƀing ta gah bơngăt tơdơi adih. Hlâo kơ jưh anŭn hmâo sa tơlơi ră ruai biă kơ rĭm čô ƀing ta, sa čô mơnuih ñu hmâo tơlơi ruă bệnh ung thư. Anai đĭm tih arăng huĭ bệnh sida, samơ̆ anai arăng huĭ bệnh ung thư. Bệnh ung thư lĕ ñu ngă pơrăm ană mơnuih ta lĕ. Ta ƀu thâo klaih ôh, tui ƀing ta thâo. Lu mơnuih ta djai rơnŭk ta ră anai lĕ, arăng djai bệnh ung thư nhiều nhất arăng lĕ. Sa čô anai lĕ ñu hmâo tơlơi ruă ung thư anai lĕ ƀu thâo pơkra tah, bác sĩ lĕ. Ƀu thâo pơkra yơh, tơlơi ruă anai ih glaĭ. Ih glaĭ pơ sang kâo pơđut ih hrup anai ñu lĕ. Ih khŏm ƀơ̆ng huă, ngui ngơr thŏng, ƀiă blan, ih či djai. Ta mĭn lĕ pô anai ñu mơak wĕ. Ô, ñu rơngot biă mă. Ñu hiă pô ñu. Yua hơget lĕ? Ƀu thâo hrơi mông pă ñu či djai. Anai arăng lĕ ñu gir huă soi wĕ. Git huă ôh, git ƀơ̆ng ôh, git thŏng ôh. Dŏ pơmĭn nanao kơ tơlơi kar hăng dŏ gŏn tơlơi djai truh. Rĭm wơ̆t arăng tơña kơ ñu, arăng lĕ hiư̆m pă, ayŏng, tơlơi ruă ih anai ñu plai biă mơ̆n. Tơdah hmư̆ hiăp arăng lĕ anŭn lĕ jai ñu hia kơtang hloh, rơngot hloh. Truh sa hrơi lĕ, ñu pơprê brơi. Pơprê hơget? Blơi čoh bong ñu. Blơi čoh ao ƀing sang anŏ ñu pơ̆n ñu. Lĕ krŏ amăng bong. Lĕ ñu čih sa pŏk hră. Kar hăng brơi kơ ană neh ñu. Viết dấu thơ di chúc brơi kơ ană neh. Gơnam anai kâo pha kơ ană kâo anai, gơnam adih pha ană kâo adih, lĕ pơ anai kâo hrup anai. Giŏng mơ̆ng anŭn lĕ, tơlơi ruă, kar hăng bệnh ung thư anai ngă tơnap brơi kơ ñu ruă kơtang biă mă. Lĕ truh kơ mông ñu djai. Ană mơnuih ta ñu mơñơn ayŏng adơi. Tơlơi hơdip ƀing ta lĕ ñu tuč luč ñu lĕ tơlơi djai. Kơ lĕ yua anŭn, Ơi Adai kiăng kơ čang rĭm čô ƀing ta thâo pơmĭn glaĭ kơ pô ta. Rĭm čô, hrơi rơgao, hrơi kar hăng tơm brơi, hrơi rơgao, lĕ anai, hrơi anai, hiư̆m pă ta ngă. Čang Ơi Adai pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hơdip hiư̆m pă ră anai. Čang Ơi Adai djru ƀing ta. Nanao, găn mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta rơgao lĕ, ñu pơkrŭt ƀing ta lĕ, kiăng kơ ta ngă hrơi pơanăp ñu hiam hloh dơ̆ng. Anŭn jing tơlơi Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi kơñăm lu hloh amăng anai, čang rĭm čô ta đaŏ Khua Yang. Jao abih bang tơlơi hơdip ƀing ta gah anăp lĕ kơ Khua Yang. Anŭn jing tơlơi Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn, guah anai kâo yua găn tơlơi pơhiăp lu, čang rơmang Ơi Adai bơni hiam kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Čang rơmang mơ̆n boh hiăp anai, ƀu jing đôč đač ôh, čang kơ ñu dưi dŏ amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Hlâo kơ jưh lĕ kâo hmâo sa tơlơi rơkâo ƀing ta, tơl iâu laĭ brơi, kar hăng kâo hăng yă, hrup hăng dua mơi tơlơi thŭn tha rơma laih, mă bruă sang Ơi Adai. Đa lu mơnuih čŏk pơčĭt kâo ñu lĕ thŭn ih tŭm lĕ, wai lĕ wai hưu anai. Yua hơget lĕ Tổng hội quy định lĕ jing 65 tuổi. Pơtơi, tui hloi ta kiăng. Samơ̆ kâo ră anai lĕ 57 thŭn weh kâo ră anai. Samơ̆ kâo ƀu thâo ôh, kar hăng pơanăp anai hiư̆m pă. Lĕ kâo wai lăng sang Ơi Adai plơi Jit lĕ năm anai năm thứ ba. Klâo thŭn laih kâo wai lăng. Tơdah arăng pap kơ kâo lĕ, pap dua mơyă lĕ, arăng brơi mơi dŏ thŭn, arăng brơi mơi đĕ. Tơdah arăng, ôh, ƀu ôh, brơi dŏ thêm 4 năm nữa. Hrup hăng lĕ kâo anai, tơdah Ơi Adai brơi kâo dŏ hơdip, anai pih 70 dôm thŭn weh kâo dŏ pơ plơi Jit. Yua anŭn kâo čang rơmang ƀing ta tơlơi laĭ gru brơi. Sang Ơi Adai plơi Jit, či ƀu djơ̆ hrup hăng sang Ơi Adai ta pơ anai ôh. Nói chung hăng Yuan lĕ, huyện Đức Cơ anai ñu, ƀing nao hlâo mơi lĕ, ñu mĭn ƀuh yơh. Ia Kla, Ia Čan, plơi Lung, kar hăng plơi Jit. Anai arăng hơluai đôč. Ƀu lơi hloh lơi ôh. Tơlơi yua anŭn tơm brơi klâo ayŏng pă ayŏng adơi mơ̆ ră ruai, ră pơ anăp anai ih khŏm đứng đầu, hrup hăng ngă khua kơ ƀing gơmơi lĕ, khŏm kŏ pơjing kơ tơlơi jơnum. Ƀơi lĕ brơi kơ ƀing tha đah kơi đah kơmơi ƀing hlăk ai. Khŏm ngă hiư̆m pă. Kâo pơčĭt mơi, kâo lĕ, thŭn kâo dơ̆ng goh ƀen. Ƀu ôh, ñu lĕ arăng ƀu brơi đĕ ôh. Ñu pơčĭt mơi kâo. Yua anŭn kâo čang rơmang rĭm čô ƀing ta thim tơlơi iâu laĭ brơi gơmơi, čang Ơi Adai pha brơi blung hlâo lĕ, dua biă suaih pran. Lĕ dua dơ̆ng lĕ iâu laĭ brơi sang Ơi Adai pă boh anih jơnum anŭn. Lĕ riêng lĕ kâo čang ƀing ta thâo iâu laĭ brơi sang Ơi Adai plei Yit. Ră anai mơi dŏ đom ngă sang tư thất hăng sang giáo lý, sang vệ sinh lĕ jing dŏ 70 triệu. Dŏ đom. Kâo mĭn tơdah pơtă anai, arăng nao mơ̆ ñu anai, samơ̆ kơ ñu lĕ, ô, tơnap jăk. Lăng jing kăk lĕ hrup hăng kă krĭn biă mă kơ ñu. Lĕ kiăng pơyơr Ơi Adai lĕ tơnap biă mă. Lĕ tơlơi jơnum kơƀah mơ̆n tơlơi adoh, đĭ adoh, adoh kăn kơƀah mơ̆n pioh mông iâu laĭ dơ̆ng jai laĭ dơ̆ng. Yua anŭn, ƀing ta hơdơr iâu laĭ brŭ brơi. Bơni kơ Ơi Adai, bơni abih bang tơlơi pơhiăp ta, abih tui anai, čih anai jao glaĭ kơ pô, bơni. Mơguah anai ta bơni Ơi Adai, bơni kơ Khua Yang Yêsu. Djru kơ abih bang ƀing ta pơhiăp Ơi Adai mơguah anai ñu lu laih, jing kâo ƀu ră glaĭ dơ̆ng tah. Rơkâo kơ sa čô iâu laĭ tui pơhiăp anai, čang kơ pơhiăp anai kơđŏm tơkrah sang Ơi Adai abih bang ƀing ta. Rơkâo kơ met ñu mă im. Ƀing ta pơgop hrŏm hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Tui hăng hiăp hiam pô kơčrâo ƀing ta amăng ta hmư̆ laih ƀiă mơnit mông tơlơi pơhiăp mơguah anai. Rơkâo ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ mơguah anai. Ơ Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai bŏ hăng tơlơi khăp, hăng tơlơi pap, tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng dôm tal thŭn rơnŭk gơmơi hơdip ƀơi sang khăn jang jai amăng tơnah anai. Nanao Ih grĕ grai hăng čô tăt gơmơi, ơ Ơi Adai ah. Ƀơi mơnit mông anai Ama, kâo nao ƀơi anăp Ih, kâo ƀu năng lăp ôh, kâo jing sa čô mơnuih ƀak drak, mơnuih grĭ grĕñ, mơnuih mrŏk mrĕñ ƀu rup rap ôh, ơ Khua Yang ơi. Rơkâo Ih pap brơi kâo pô Khua Yang ah. Ƀơi mơnit mông anai kâo kiăng hiăp pơala tui hăng tơlơi gơmơi hmư̆ laih tơlơi Ih pơtô găn amăng jơlah ding kơna Ih. Wa ñu hmâo čuă ngui sang rai gơmơi pơ anih anai. Tơlơi yôm phăn biă mă, ơ Khua Yang, amăng hră Yakơ pơthâo brơi gơmơi jing ƀing mơnuih ñu phiăr, ñu rơpih, ñu đel, ñu ber đôč. Ih kiăng mă thâo yap glaĭ, lăng glaĭ, amăng tơlơi hơdip ñu dŏ sang khăn jang jai anai, ơ Ơi Adai ah. Akŏ tơlơi pơhiăp Ih mơguah anai, amăng hră Yakơ anŭn ñu laĭ: Bruă hrơi mơgi. Ơ Khua Yang, brơi gơmơi lăng glaĭ bĕ, bruă tơm brơi hrơi tơm dih. Ơ Khua Yang, wih kơ ƀu djoi jor ôh gơmơi ngă pơrơngot kơ Ih. Gơmơi ngă bruă kơ Ih. Ơ Khua Yang ah, gơmơi ngă pơtơneč kơ Ih. Ih laĭ, ơ Khua Yang ah, Ih kiăng gơmơi nanao lăng glaĭ tơlơi hơdip gơmơi amăng anŭn. Huĭ dah hrơi djai, hrơi ruă, hrơi tŭ gơmơi ƀu hmâo dơ̆ng tah. Ih kiăng mă thâo lăng glaĭ tơlơi gơmơi ngă ƀu djơ̆ ƀu klă mơ̆ng anăp Ih, ơ Khua Yang ah. Ih laĭ anăm pơmĭn ôh. Anăm pơpơĭ ôh. Tơlơi gơmơi hmâo ngă laih hiam, hmâo ngă laih tơlơi pơdrŏng, hmâo ngă laih tơlơi kơdrưh. Samơ̆ Ih laĭ brơi gơmơi pơpơĭ bĕ, Ih jing Ơi Adai hmâo ngă brơi gơmơi. Kar kaĭ mơ̆n mông anai Ama ơi. Ih laĭ kiăng gơmơi nanao yap glaĭ hrơi gơmơi hơdip. Hrơi tơm brơi. Hơget gơmơi ngă hăng ayŏng adơi amai neh wa gơmơi. Hăng abih bang phung sang Ơi Adai Ih, hăng abih bang mơnuih jum dar gơmơi. Hmâo mơ̆ gơmơi ngă tơneč tơneč, hmâo mơ̆ ngă bruă pran jua ayŏng adơi gơmơi. Yang sat anai ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh, ñu ƀu kuel tơngan lăng đôč đač ôh. Ñu hơduah lu hơdră jơlan kiăng pơčlah tŏng krah ayŏng adơi amai neh wa sang anŏ kơi pơ anai. Amăng sa thŭn sa blan rơgao. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi bĕ Khua Yang ah. Laih dơ̆ng mơ̆n Ih kiăng gơmơi lăng glaĭ mơ̆n. Bruă gơmơi či rơbat amăng hrơi mơgi. Bruă hrơi mơgi, ơ Khua Yang ah, gơmơi či ngă hơget? blung hlâo hloh. Ih kiăng gơmơi nanao pioh Ih jing Ơi Adai nao hlâo gơmơi. Ih pô kơčrâo brơi gơmơi, Ih pơtô brơi gơmơi bĕ. Anăm gơmơi pơmĭn ôh gơmơi či ngă bruă anai, ngă bruă adih. Sĭ mơnia ƀôdah ngă boh kyâo mă đang hma ƀôdah đang boh troh. Tơdah Ih ƀu brơi gơmơi ngă tui anŭn ôh sĭt nik tơdah gơmơi tuh yuh abih pran jua, Ih ƀu brơi anŭn gơmơi ƀu hơget, gơmơi ƀu mă tŭ hơget sa mơta ôh. Rơkâo Ih pap brơi bĕ tơlơi pơmĭn gao mơnuih gơmơi ơ Khua Yang ah. Tui Ih hmâo laih pŏh plĕ kơ sa čô ƀing mơnuih mơgao. Dơ̆ng mơ̆ng hrơi Ih mơjing lŏn tơnah, Ih brơi ia lip. Tơdơi kơ ia lip anŭn, mơnuih Nimrôt jing sa čô mơnuih rơgơi, pơdơ̆ng đĭ rơñan Ƀabel, huĭ kơ ia lip pơanăp dơ̆ng. Ơ Khua Yang ah, abih bang tơlơi anŭn Ih či pơrai kơ ană mơnuih gơmơi, phara kơ tơlơi pơhiăp, phara kơ tơlơi pơmĭn, phara kơ bruă ngă. Kar kaĭ mơ̆n Khua Yang ah, Ih kiăng nanao gơmơi hơdip, ƀôdah hrơi tơm brơi, ƀôdah hrơi mơgi, ƀôdah hrơi anai. Abih bang bruă gơmơi jao bĕ kơ Ih. Ih jing Ơi Adai pô hmâo hơdră hiam brơi ană mơnuih gơmơi. Hnal tuč ơ Khua Yang ah, Ih kiăng tơdang gơmơi hơdip hrơi anai, mông anai, brơi ngă bĕ, anăn Ih hmâo tơlơi kơdrưh, hmâo tơlơi kơing ang, bang hyu, lu anih pơkŏn, găn mơ̆ng tơlơi hơdip dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă gơmơi rĭm hrơi, hăng plei pla, hăng abih bang ƀing djru đaŏ Ih ơ Khua Yang ah. Ƀơi mông anai Ama ah, kâo bơni kơ Ih lu lin biă mă, boh hiăp anai dưi kơčrâo brơi pran jua kâo rĭm čô gơmơi. Samơ̆ hnal tuč Ih kiăng gơmơi jao abih bruă ngă gơmơi, tơlơi pơmĭn gơmơi, tơlơi pơhiăp gơmơi kơ Ih pô. Ơi Adai ah, nao hlâo gơmơi, hăng pơtô brơi gơmơi, kiăng dŏ tơlơi hơdip gơmơi thâo krăn, anŭn tơlơi hơdip gơmơi ñu ƀu prŏng ôh, ƀu glông ôh, ƀu kơpal ôh, ñu phiar biă mă. Kar tơlơi pơhiăp Ih Yakơ hmâo laĭ laih, kar hăng ayuh gŏ đôč, ñu bluh đĕ biă ñu ngă theng laih. Ơ Khua Yang ah, lu mơnuih čup pơmĭn ñu laĭ ñu kơpal, ñu prŏng, ñu yua kơ tơlơi pơdrŏng sah ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, mông anai kâo pơyơr abih bang dôm asăp gơmơi hmâo hmư̆ laih tơlơi boh pơhiăp Ih mơguah anai, kơnang Ih tuh bơni hiam brơi mơ̆n kơ tơlơi gơmơi hmư̆ anai ñu ƀu đôč đač ôh, kiăng đom amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, đom amăng pran jua gơmơi, kiăng gơmơi jao abih bang pran jua gơmơi, tơlơi pơmĭn kơ Ih pô, čông tat gơmơi amăng thŭn hrơi blan anăp dơ̆ng Khua Yang ah. Kâo pơyơr abih bang dôm asăp kâo rơkâo anai, gơmơi kơkuh kâo iâu laĭ anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta tơbiă. Mơguah anai abih bang amăng tơlơi jơnum ƀing ta ñu ƀu tui anai. Mơguah anai ƀing ta bơni Ơi Adai, hmâo djru ding kơna ñu Ơi Yui, Yă Yui, hmâo ngui hrŏm hơbĭt tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta, pha abih bang ƀing ta boh hiăp mơguah anai. Čang rơmang Ơi Adai tuh tơlơi mơyun tơkrah sang anŏ kơ ñu jing mă bruă Ơi Adai lu hloh dơ̆ng kơ anăp anai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing pĕ bruă, ƀing rĭ mơñi, ƀing pơčrang rup, wơ̆t abih bang ƀing tơpul adoh, čơđai lăng ai lăng krah, truh kơ ƀing tha ƀing ta. Wơ̆t abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, čang rơmang ƀing ta mă bruă Ơi Adai lu hloh dơ̆ng kơ anăp anai. Tui anŭn bơni abih bang ƀing ta tui anai. Kơ abih bang ƀing ta ta gŭ dơ̆ng, ta adoh haleluya, jơ̆ng kơ ding kơna iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Wơ̆t rơkâo kơ Ơi Adai klâo čô Yang pha brơi tơlơi khăp rơbeh ƀai mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap prŏng prin mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop, tơlơi čuh lum mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo pô pơčrang ƀô̆ mơta, tuh tơlơi mơyun hiam, tơlơi rơnŭk rơnua hơ̆k mơak kơ sang Ơi Adai plei Breng, sang Ơi Adai djŏp djang lŏn tơnah, čang rĭm čô kơjăp tong ten hăng Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl truh hrơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta.